Thank you.
Io ho dato la mia vita per la mia vita, per la mia vita, per la mia vita.
那个女主播能不能拿手机过来采访一下这个电影？Thank you.
what that says something about the enemy and Mark and all of ourselves to change the format of the enemy. Thank you.
Thank you.
pessoas aí que estão lá em Babel, e a alegria está em Paraná. Na alegria que é o Galo, a alegria está em vocês. Pode, pode, pode! Pode, pode, pode! Não deve assim, opa, ai, dia! Ai, dia! Ai, dia! Ai, dia! Ai, dia! Ai, dia! Thank you.
Io per modo di lavoro di tre giorni anche di stare a mangiare in realtà c'è un tanto che non lo mando a mangiare un po' a casa. Thank you.